Эрьва шкасто улить художественнай геройть эсест арсемаст, превейчист марто, конатнень лангс бажить молемс. Те невтемакс Артур Конанонь Шерлок Холмс, Агата Кристинь Дойла или Мисс Марпл. Ламотне арсить улемс истямокс жо. Тюремас кеженть марто, эрьва чи ютамс прявт печтемат. Самай неть арсематне ветитькак следователень профессияс. Виде, а пелиця ломантнень. Вейкесь сынст ютксо Наталья Юткова. Мондейне ульсь 24 киза, мон поступила, филиалсь ульсь Чувашияса, поступила университету, тоза московскай филиал ульсь. Вот мон тоза поступила. Колмоце курсста мон уже сань таза работама. Сань сразу на должность следователя. Вот, примамазь лац, коллективсь пек хорошай ульсь, добрай. И делились своим опытом, что немаловажно для этой профессии. Вот. С одной стороны, мзярда саме уставасть ужельнемонк нинге, потому что мезевок ашимазь сода. Мон тем более нинге тонафнень третий курсса. Но первое, как сразу почувствовали, что сложновато ульсь. А потом втянулись, и даже во время отпуска, мзярда отпусксь ламос ульсь, учкоть, мзярда работама лисемс. Следователень профессиясь Натальянь туртов вишка порасто саезь ульнесь сехте мельстуицякс. Сень лангс апак вано, те важодемась пелемачив, ялатеке маряви аванть туртов ламо паро ёнксонь. Характер человека, много зависит от этого. По характеру. Да, могу тоса, как учитель тоже всё равно своего рода, как должен улемс как психолог. И те профессияса тоже психолог, но тяса эряви улемс всё равно пожёстче, никаких мягкостей уже всё равно тяшка аш. Но учитель сие — это не моё. И остальные профессии тоже даже не рассматривались. Ковылкинскоень Сарбуенть кувалт вейксэце полициянь отделениянь службасонть Наталья Александровна вана кода уш 15 ие. Те шканть перть авась кармась ёроковокс ды алкуксонь эсь тевенть содыцякс. Ансяк васенце зыянов тевс сыргамонть кирди мельсэ те шкамс, буто весемесь ульнесь прок исяк. Первай выездсь монь запомнился. Миньвак истя жа бать мархта саме, конань кафонек, минь мартонза, если сон дежурай, сон мартон моли. Если мон, сон мартонза, если наоборот, в общем, помогали, как-то дополняли, что ли, чем-то, чтобы не было страшно. Раньше некоторые преступления, не даже преступления, обычно относились, даже мы рассматривали и выезжали на всё тоже миньге. Тоса кона велеса баба кулось, коса то самоубийство, суицид, всё, все мы выезжали марса. А потом уже всё, ётасть, допустим, суицид, уже категория суицида преступления пришли к Следственный комитет, а минь лоткаме тоза выезжать на преступление. Вот ульсь тяфтама преступление, что мусть труп. Инсараса, сон бомжоль и музь кудса кулофста. И ульсь пек страшна. И ва тя монь запомнилось на всю жизнь. Ва тя первай выезд. Инсар, дежурная часть полиции, оперативный дежурный старший лейтенант полиции Янкина. Внимание! Следственная оперативная группа на выезд. Зыянов ды кажов тевтнес сыргамось ды куломанть марто вастовомась Наталья Александровнань свалшкань тев. Следователь — те аволь важодема, ней уш эрямонь лув, корты юстициянь майорось. Чинь перть, кодамо шкась илязо уле ды пертьпельксэнть полавтоманзо лангскак апак вано, сон анок сыргамс кажов тевтнень таркас. Вана нейгак, зярдо гайгстась полициянь дежурной частьс, Наталья Александровна капши вейке тевень топавтыцятнень марто таго кодамо-бути зыянов тевс. Раужо папкась, фотоаппаратось — эрявикс кедьёнкс следователень важодемасонть. Сембе преступлениятне разнайхть. Конат уже поступсесть минденек уже конкретно с лицом, конат совершили преступление. А конат нинге придётся, вот, как говорят, из ряда глухарей, конат приходится раскрывать, делать поручения, выносить отдельные, какие-то следственные действия, допрашивать ломаттнень, сембе кизефнемс. Порой пек лама свидетельда эряви допросить, чтобы мумс истинать. Ну вот, ну, конечно, работась трудоёмкая, и если кельгсак работать, то уже не считаешься, что вот мондейне маттян-арды конкретно времять, уже пока автисак, тонафтят. Может быть, да, авать те прерогатива кастомс шабат или та мезе, но те не мешает этому. Монь кафта шабане, прекрасные шабат, поэтому думаю, что Работазе монь аф мешандай, а наоборот, помогай в чём-то, наоборот, шабатненди мярьган: ва тяфта нельзя. И тоса мольтяда школав, нинге азондт, што тяфта нельзя тиендемс. Ды вана самай закононь коламонь таркаськак. Автомобилень прявтонть марто кортазь, чарькодеви: машинасто салызь документтнень. Муемс салыцянть — тевесь а шожда, важодемс сави зярыя шкань перть. Аф сембе ломаттне, чтобы аф сембе ломаттнень эса неемс преступник. Если каждой ломанть неемс, ваномс лангозонза, неемс преступник, то мон думаю, что те работа тяфтама вастса эряви просто тумс. И вообще не только в следствии, но и в полиции те ломанть аш мисендемс. Истямо мель-арсема марто Наталья Юткова важоди полициясо свал. Муемс видечинть ды аравтомс чумозенть закононть икелев — сонзэ прявт путовксозо, конань марто авась 15 иень перть важодемантей ансяк ветясь. Елена Слугина, Александр Зюзяев, Инсарбуе, «Од пинге».